Велемир Хома, поднїматель и власнїк фирми за откуп и орґанизацию продукциї житаркох и олєяркох Аґрохома, ришел ше уключиц и до заградкарства. Та на початку септембра пошал 9,5 гольти цибулї з нашеня. То найлєпши, да повем, приход тераз зоз польопривреди. А ту цибулї вельо вецей родзи, на є гоч, да повем, 10 динари, вона кед родзи 50 тони на тим, значи то ци 500 тисячи динари, а ти на ню уложиш 300, значи останє ци 200, а ти з кукурици нємаш, лєбо зоз жита, лєбо ци останє лєбо 100 евра, лєбо 200, лєбо ци нє останє. Та думам же ту найлєпши заробок, а робиш, чи робиш 50 гольти кукурици, робиш 10 гольти цибулї, чи кельо, поробиш и єдно и друге, и математика будзе даяка. Сиґурно лєпша як на тим. Урожай цибулї з нашеня, кед ше применї комплетна аґротехнїка, рушаю ше од 80 по 100 тони по гектаре, а зоз хаснованьом системи за наводньованє капка по капка и по 120 тони. Наш собешеднїк вивартал студню и набавел аґреґат и пошоренє за наводньованє, так волани дижджово кридла, та планує на яр пошац ище коло 5 по 8 гольти такей цибулї.